sumte sangin a manpha ka hinna Jesu. Ka lungsung damna, ka kipahna pen, vangam ah ka min gelh ahi ta hi. Kipak nuam in lam delh ning e, zawhna la ngai pen ka suk hi. lei ding zou ta. Mipil mihing ka in zaw, a ngaihtuah khiak zou lou ding hi, ka hondampa na thuguk zaw. Aw kei mi khial manthang sa, a hehpihna vanin, Lalpa hon piak hinna hi. Aw ka hinna Toupa phatin, mipil mihing ka in zaw, a ngaihtuah khiak zou lou ding hi, ka hondampa na thuguk zaw. Aw tukin sang na tel le, aw vel pilna teng sa, Pathian hon itna sim thu, thangvah leh sim lei ding zou ta. Mipil mihing ka in zaw, a ngaihtuah khiak zou lou ding hi, ka hondampa na thuguk zaw. Aw kei mi khial manthang sa, a hehpihna vanin, Lalpa hon piak hinna hi. Aw ka hinna Toupa phatin, mipil mihing ka in zaw, a ngaihtuah khiak zou lou ding hi, ka hondampa na thuguk zaw. Hai bang hon ngak um mang pen, lei gim huai khim zing nuai a. Nasat van Salem khopi, Nasat van Salem khopi, aw mu bang ngai na nge. Sim lei lungkham na leh khim zing nuai a ka leng zong. An bangin ka kei hon zong, ka kei hon zong, ka ngai bang thei lou hi. Van thupi Eden thak mun nuam lungkham om nawn lou na tua mun. Aw chik chiangin ka tung ding hia? Aw chik chiangin ka tung ding hia? Na tangtawn mana gam mun nuam en singsen. Hong nai in ka hondampa. Hong nai in ka hondampa. Ka lalian huai sim lei a. Sisan a na tatsate. Sisan a na tatsate. Lungkhamna bang ka pu. Lei a na len lai a. Lei a na len lai a, na mangbatna Kalvari. Tou galte a hong nai uh, na gam hon doute. Van thupi Eden thak mun nuam lungkham om nawn lou na tua mun. leh tun, hotdamte na lim nuai a, nun nuam a lenna mun. Van khuapi Eden tuak mun nuam lungkham om nawnlou na tuak mun. Aw chik chiang, aw chik chiangin ka tung ding hiam, na tangtawn van la gam mun nuam en singsen. Aw sim lei a hong mang ding, sawtlou aw sim lei a hong mang ding, sawtlou kualin hong mang ding. Hondampa kikou dia, lei nusia ta ding. Toupa an bang itte, na vangliatna tang ding uh. An bang e, a tui bang dia, a tui bang dia, nuam un, halleluiah. Van khuapi Eden tuak mun nuam lungkham om nawnlou na tuak mun. Aw chik chiang, aw chik chiangin ka tung ding hiam, na tangtawn van la gam mun nuam en singsen. Ka lailung sung mawhna dimsa, na temple hong suaksak in, a sung a ka it Toupa, kum sawtna bang hong len in. Na heina mun, na heina mun, tangtawn nun a nopna hi. Na heina mun, na heina mun, tangtawn nun a nopna hi. Aw khatvei bek kimu thei leng, khatvei bek na mel mu leng, sim lei lun na pa lun sangin, a leh za in et lawm chiang. Hong kipia ning, hong kipia ning, nang toh nga bang leng khawm ding. Hong kipia ning, hong kipia ning, nang toh nga bang leng khawm ding. Aw hopkhia in ka mawhnate, ka laupa. Entute, na vek un a Toupa Jesu Khrist min in chibai. I Pathian thu i na ngaikhe ding a. Pathian in a hon zaksak i chi diam a, hon theihsak. Kei mahmah leng hon sukha ka theih. Laisiangthou sut tou leh uthuai ka sa. Huai ma in a gen nop tamlou a Pathian thu i sutna dia hon panpih kha dia ka theih om hia ka theih ziakin a, huaite gen tou ding a, huchiin a Laisiangthou thutak mah sut sawm i hi a. Tuni tan Pathian in hon pia, natna buaina tuamtuam om theite lak ah Pathian in a hon umbit a, a thakin a Pathian kiang kipahthu i gen ahi. Huaite kia leng hilou in a, i kim i kiang i et chiangin a mite a buai ua, natna buailoute leng gal in a buai ua. Myanmar i theihsa mah bangin a buai a, huchiin a, tunai zekin Israel leh Palestine hong buai nawn a. Hichi vengvung khong i et chiangin a i khovel hi lemna omlou, muanna omlou ahi chih hi chiantakin a kimu thei a. Khovel ah lemna, muanna kichi zong lehang kimu ngeingei lou dia hi chih hi a hon musak a. Himahleh huchih lai in a gingtuten huchih hun ah ginna len kip a kalsuanten kipahna, Pathian lam a lungmuanna leh a ginna uh hinpih ngamna leh hi ginna taktak, Pathian thu a taktak a theihchetna uh ana hi gige ahih ziakin a, huaiziakin gingtute adingin a lungkiatna ding khovel a om ngeingei lou ahi chih hi thei thakthak leh uthuai ka sa. Khovel paidan khong i et chiangin a thil tengteng Pathian in a, a phal ziak a tung vek, hoih a sak ziak a tung vek ahi a. I en kik a khovel paidan khong i et chiangin a, khovel gal a buai louh chiangin natna in a buai a, natna buai louh chiangin a khantouhna lam in a buai nawn a, khantouhna lam in a khovel naktakin a, a kituh ua, a khang zaw ding, ahihkeileh a nei zaw ding, a hausa zaw ding kituh in khovel a buai tou den a. I et kik vengveng leh, 1543 vel lai in a scientific revolution a chi ua, mipil misiamte'n a pilna kichi naktakin huai hun in a hong khang a. Pilna khang petmah a, mite'n theihna naktakin a zong ua. Huai hun laitak ahi a, khovel kichi a lum ahi chi pawl, chi mukhe pawl bang a om ua. A khente'n a khovel i chih, nisa kimvel ahi chih bang a mukhe pawl a tuamtuam a om ua. Huai kia leng hilou in a, leitung in hipna nei ahi chih bang a muhkhiak hun uh huai hun kimvel lai ahi a. Tuni tan, laisiam, laisimte'n a i sim tou dette, huai hun a thiltungte mah ahi a. Huchih lai in a huai hun mah leng ginna ana khang petmah a. Ginna kichi huai hun leng nasatakin ana khang a. Huai hun kimvel mah leng ahi a. Martin Luther in a ginna dik, Pathian thutak hiai ahi chia, a thesis 95te ana takkhiak hun huai hun kimvel mah ahi a. Huai kia leng hilou in a, Tyndale Laisiangthou, Latin pau a biakin sunga kisim gige pen, hiai hun mah in a, mite theih ding leh mite simkhiak theih dingin a Thukhun Thak lehkhiak in a om a. Hiai Tyndale in a hiai toh kisai in a ana sihpih a, sihna tanpha ana tuah lou a. Hiai hun mah ahi a ginna kichi a khang. Khovel in a bangchi lam hiam khat a, movement i chi diam a paidan pi khat nei a hong pai hun hi ginna a hat hun leh mite ginna a kip hun, Laisiangthou thutak min a theihchet hun uh leh thutak a kibulphuh hun uh hi gige ahih ziakin, tu hun a i buaina, natna buai pawl i om a, gal a buai pawl i om a, kikap dia buai pawl i om a, thil tuamtuam in a i buai ua, i lungsim uh thil tampi in a lamang a, himahleh, hiai hun hi ginna a kal i suan hun uh, ginna, i ginna uh i letkip hun uh leh ginna a gah i theihchet hun uh ahi chih hi i entute'n a thakin a thei masa leh uthuai ka sa hi. Hiai tengteng lungsim a i ngaihtuah kawm leh thei kawm in a ginna kichi tu hun mah ahi kalsuan hun uh, ginna kichi tu hun mah ahi, gah i suah hun di uh chih hi thei thakthak leh uthuai ka sa. Huai mah thupi zang in a, Peter nihna bung 1 tang 5 kipat in a 11 kal i sut suk ding ua. Hiai ah, hiai Peter in a hiai Laisiangthou a gelh hun in, mite bangchibang a om ua, ahihkeileh mite'n bangchibang a kal ana suan ua chih i et kik chiang in a, hiai hun in mite bangchibang a om ua i chih leh, hotdamna kichi pilna zong pawl a om ua. Greek te'n a hotdamna kichi pilna bang, ahihkeileh theihna bang in a hotdamna zong ua. Huai ban a pilna khang semsem, theihna khang semsem ahih ziakin a, huai pilna a khan semsem toh kisai in a, huai pansan in a hotdamna kichi in a zong ua. Huai ban amaute theihdan in tuh gawtmun kichi om kei a, himahleh kha kichi a paina di mun khat a om a. Huai a paina di mun pen ahihleh, gentheihna hilou in a, nopna kipahna hi, huai a mi teng pai dia hi a chi ua. Himahleh a pailou a om khak zenzen leh leng, amau a dia chance om lai ahi. Huchibang in a amaute'n ngaihtuahna, ngaihsutna ana nei ua. Huai ngaihsutna huchibang a neih ziak un a hiai ah Peter in gingtute'n huai bang ngaihsutna, huchibang ngaihtuahna nei a, lungmuang taka om khak ding uh a lau a. Huaiziakin a hiai hun mah ahi, ginna kichi na kalsuanpih hun uh, ginna a gahsuah hun di hiai hun ahi. Huai ban ah hiai hun mah hi na ginna uh dik mah hia chih na kiattel hun di uh hiai hun ahi, chih hi gingtute a theihsak nop ziakin a hiai Peter nihna bung 1 tang 5 kipat in a 11 kal hi ana gelh hi ahi. Hiai tang 5 na et leh, hiai ziak mah in theihtawp suah in, na ginna uah hoihna hel unla, hoihna ah theihna hel un, a chi a. Hiai ah i sut vengveng, i ngaihtuah vengveng leh, i Laisiangthou in a gen tuh bang ahia chih leh, ginna i chih, ginna i chih om maimai theih hilou, ginna i chih a tang a, huai ban ah ginna i chih ka gingta chih kia hun lou a, theihtawp suah kalsuan ding ahi, chi ve Laisiangthou in. Theihtawp suah kalsuanna kichi ginna hi, a chi a. Huai ban ah hiai a poimoh mahmah tuh, na ginna uah hoihna hel unla, hoihna ah theihna hel un, a chi a. Ginna ah hoihna hel ding, huai hoihna ah theihna hel ding chih i Laisiangthou in ana gen ahi a. A khen chiangin a, gingtute'n i hinkhua siangthou ding, ahihkeileh siangthou taka kalsuan ding, diktat taka kalsuan ding, huai tup nei a, hah taka pang in a kal i suan kha sek ua. Himahleh a diktak in a gingtu hinkhua i chih leh, gingtu kichi leh, ginna nei a kalsuante tuh a siangthou sa hi ua, Jesu Khrist ziakin a, a diktat sa, diktansak sa hi ua, siamtansak sa leng ahi ua, a siangthou sa leng ahi ua, himahleh amau om didan chu a siangthouna uh thei kawmkawm a Jesu Khrist nung a zuih di uh chi ve. Huai ve gingtu hinkhua i chih. Huaiziak a mi kuahiam khat in ama diktatna toh kal a suan zoh lai teng leh, ama siangthou utna toh kal a suan sawm lai teng tuh a kisaktheih hun ahi a. Mite a mudah ding a, amah sang a hoihlou zawte a dem ding a, amah sang a diktat lou zawte a dem ding a, mite a ho ding a, amah hoih a kisa ding a, a hoihna toh kal a suan sawm ding a, huai pen Pathian in ana deih hetlou hi ahi. Himahleh gingtu hinkhua deih chu bang ahia chih leh, diktat, ahihkeileh siamtansak a omna uh theichian a, huai siamtansak a omna uh pansan a, Jesu Khrist nungzui di. Jesu Khrist in hichibang in a gamta hia, hichibang in a om hia, hiaite a hih hia, hiaite a bawl hia, bangchibang in nuntakna zang a, chih en kawm a kalsuan di. Huai ve ginna hoihna hel kichi. Huai hi Laisiangthou in a ginna hoihna hel a chih. Ginna hoihna hel a chih tuh, amau hatna ziak a kal nak taka suan sawm a, pan nasa taka late gen ahi kei a. Himahleh amau hihna thei chiang a Jesu Khrist nungzuite, huaite hi hoihna, ginna a hoihna hel i Laisiangthou in ana gente hi ahi. Huai ban ah hiai a, hoihna, ginna a hoihna hel i chih hi bangchibang a lahkhiak dia i chih leh i Laisiangthou in a hon muhsak dan in tuh, hiai ginna hoihna hel pen, saptuam sung a i kizatpihte'n a muh maksak di uh a chi kei a, khotang a i kizatpihte'n a muh maksak di uh a chi kei a, himahleh ginna hoihna i hel pen innkuante'n hon muh maksak di uh chi. Innkuante'n hon muh maksak di uh, i nu i pa'n hon muh maksak di, i zi i tate'n hon muh maksak di, i pasal i tate'n hon muh maksak di, i sanggamte'n hon muh maksak di uh. Hiai ginna hoihna i hel pen innkuan sung a innkuanpihte'n hon muh maksak di uh. Huai innkuanpihte'n hon muh pen uh khotang a i kizatpihte'n huai zoh chiang muh khiak di uh. Huai zoh chiang saptuam sung a i kizatpihte'n leng huai pansan a hon muh khiak di uh chi ahi a. Huai hi hoihna, ginna hoihna hel i chih a zat khiak di dan hi ahi. Huaiziakin a mi khenkhat innsung a, ginna a letkip dan uh leh innkuante'n theihpih lou. Innkuante leng piangthak dia leh gingta theilou, ginna nei dia leh koih theilou. Hileh khotang a a kizatna mun ah, saptuam sung a kizatna mun ah, mite'n pakta mahmah, mite'n a muh dan uh hoih mahmah chi a na om kha thei ahi. Himahleh huai pen i Laisiangthou in a gen tup dan a nei kei a. I Laisiangthou in chu innkuante poimoh a ngaih, a poimoh ngaih pen a, innkuante lahkhiak di, i tenpihte, i hinkhawmpihte muh masak di. Huaite'n hon muhna tungtawn a midangte'n huai a muh di uh. Huai khosakpih di dan, i lahkhiak di dan, i Laisiangthou in hon muhsak ahi a. Huai ban ah ginna i chih hi, a thupi mahmah a, om maimai theih hilou ahi, chih hi chiantakin hon musak ahi. Huai kia leng hilou in a Greek te'n ginna hoihna hel pen uh a dik kei a. Ginna hoihna hel pen uh tuh khotang a hoihnate a he lua. Huai ban amau dan bawlte a hoihnate a he lua. Huai ban amau lungsim a hoih a sakte uh, huai hoihnate a ginna ua hel sawm ua. Huai pen ana dik theilou, dik khetlou. Huai pen i Laisiangthou in gen lou banah, Peter in leng huai bangte lauhuai lua hi. Huai bang a kal na sawn lou di uh ahi, chih hi gingtute a theihsak nop ziakin a hiai bang a thu hon gelh hi ahi a. Huai banah, Greek te'n a theihna a pi bawl ua, huai banah khovel pilna a pi bawl ua, khovel theihnate pi bawl ua. Himahleh huaite ginna toh kisai a a phattuamna ding khat leng omlou. Huaite a ginna suhat lou, huaite'n ginna a kalsuan didan tan a leng kalsuansak theilou ahi, chih hiai a Peter in ana gen dan hi ahi. Huai banah ginna i chih hi dai lou ahi, ginna i chih dai ngeingei lou ahi, ginna i chih tang ahi, ginna i chih a tang a, ginna i chih in na hoih, Pathian mitmuh a thil hoih a sep khak chiangin huai ginna pen a tang a, a ling a. Huai banah hiai ginna pen mah leng bangchik chiang a tang a i chih leh, hiai ginna in a na hoihlou a sep khak chiang, Pathian deihlouh dan a kal a suan khak chiangin leng hiai ginna mah a tang zel ahi. Huaiziakin a ginna i chih tanglou a om ngeilou ahi. Ahihleh ka ginna tang hia, kei ginna tang hia, na ginna tang hia? Na hoih na sep chiangin a, Pathian mitmuh a thil hoih, Laisiangthou deihdan a kal na suan chiang na ginna tang hia? Ahihkeileh Pathian deihlouh dan a kal na suan khak chiang na ginna tang hia? Huai na ginna pen, na hoih na sep chiang hiam, ahihkeileh na hoihlou na sep chiang a, a tat kei a, bangmah leng a ling leng khat leng omlou ahihleh tuh, i ginna, i gintak di bang leh, i ginna i let di bang a len kip kha nailou leh ki kha thei ahi. Huaiziakin a Laisiangthou in ginna gen pen tang ahi. Tang ahi. Jesu Khrist nung hoihtaka zuih khak chiangin leng a tang a, nuam a sa a, kipak a. Jesu Khrist nung ahi di bang taka a zuih khak louh chiangin leng nuam a sa kei a, a tang a. Hiai didan zaw hilou hi ve aw, hiai dan zaw ka kalsuan didan hilou hi ve aw chi'n a tang a, nuam a sa kei a. Huaiziakin a ginna i chih ana tang ahi. Ginna i chih gah a suang louh chiangin leng a tang a, gah a suang chiangin leng a tang ahi. Huai hoihna, theihna hel i chih tuh, hoihna i gen, Jesu Khrist nungzuihna i gen toh a kibang ahi a. Hoihna a, ginna a hoihna helte'n tuh, hoihna a theihna leng hel thei ding uh chihna ahi. A ziak chu huai theihna a gen pen, i Laisiangthou in theihna a gen pen, pilna, khovel pilna, khovel theihna te ahi kei a. Huai pen tuh bang ahia chih leh, Pathian pilna, Pathian thu, Pathian a kipat a thu, mite'n a theih uh, a ngah uh, ahihkeileh hiai Pathian thu, thutak, Jesu Khrist tatna, Jesu Khrist siam, a kipat a siamtansakna, a taktak thei chian, huai pen theihna, Laisiangthou in a gen theihna tamzaw, a gen gige huai hi ahi. Huaiziakin a, hiai a hoihna i gen toh, theihna i gen pen a kibang ahi a. Hoihna, ginna hoihna i hel theih kei a leh, ginna theihna leng kihel theilou ding chihna hi. Huaiziakin a hoihna kichi toh, theihna kichi hi, a paikhawm gige hi ahi. A ban i et suk leh bang hon gen ahia chih leh, na theihna uah kitektheihna hel unla, na kitektheihna uah kuhkalna hel un, a chi a. Hiai ah kitektheihna hon gen a, kitektheihna kichi hi mihing hinkhua thil poimoh mahmah hi a. Damlouhna hiam ahihkeileh natna hiam i neih chiangin a, doctor te'n, hiai na nek in, ahihkeileh hiai na nek tamlou dia hi, hiai lamte na kidek deuh dia hi, a hon chi ua. Huai hon chihna san uh tuh bang dang ziak hilou in a, hiaite i nek tam leh i taksa suse thei. Huaiziak a hiaite nek lou di, hiaite dawn lou di, hiaite khoih lou di, a chi ua hi a. Huchibang in a i Laisiangthou in leng kidek ding, ginna ah kitektheihna hel ding. Laisiangthou in a gen khak louh, nek leh dawn hiam, ahihkeileh gamtat hoih hita ve, ahihkeileh kizatna hiam, bangbang hiam te hita ve. Huai kipat a, Pathian thu toh kituak loute kipat in kitektheihna ana nei un, a chih nop ziak ahi, hiai ana gen hi ahi a. Huai kitektheihna hi a poimoh pen mah. Huai ban ah tulai in a i lungsim ah, a tamzaw i lungsim ah om dia ka gintak tuh, i khosakna, ahihkeileh tuai omdan, i natnate hiam, ahihkeileh innkuan sung a natna na tuak, tulai tak a natna kithang mahmah, huaite khong toh na buai hiam, ahihkeileh huaite lau a, vei khak di khong lau, huchibang a i lungsimte naktak a sukkhak a om din ka gingta. Huai mah leng khovel in a buaipih leng ahi a, i lungsim hon sukkhak tak leh leng, hon sukha ding mah ahi, chi lehang chi khial lawmlawm ding ka gingta kei a. Himahleh, i damna ding zaw Pathian ahi a, Pathian thute ngaihtuah, Pathian thu mah toh kipawl a, huaite i lungsim i luah dimsak leh, huai in a lungmuanna hon pe ding hi ahi. Ginna kichi a khang hun chu, khovel a buai hun ginna kichi a khang hun ahi a. Khovel kal khat suan a paikhawm hun, Pathian in na a sep hun mah leng ahi a. Huaiziakin a tu hun mah hi Pathian thu i ngaihsut hun, tu hun mah hi Pathian lam i ngat hun leh, tu hun mah hi ginna i kalsuanpih hun leh ginna a gah suah di hun, tu hun mah hi. I Laisiangthou in a lungkhamna kichi ana deih kei a. Na lungkhamna khempeuh uh Toupa tungah nga vek un, ana chi a. Lungkhamna kichi leng, khovel i dam sunga i tuah gige ahi a. Lungkhamna kichi tuaklou din a, tuaklou om din ka gingta thei kei a ken khovel a mi. Huai kawmkawm in a hiai kitektheihna a chih leng, lungkhamna toh en tuah lehang, kitektheihna neilou a kal i suanna in lungkhamna hon tun thei ahi a. Hiai Laisiangthou in a gen tuh na lungkhamna khempeuh uh Toupa tungah nga vek un a chi a. Huaiziakin a hiai kipat a lakhia hi lehang, lungkhamna kichi Pathian tunga ngaklouhna tuh kisaktheihna hi chi lehang gen khial din ka gingta kei ahi. A ziak chu huai lungkhamna tengteng Pathian tunga ngak di, thil bangkim Pathian tunga ngak di, thil bangkim Pathian tunga koih di a chih lai Laisiangthou in a, huai lungkhamna pen Pathian tunga i ngak khak kei leh chu khovel a nga kihi din chin maw, en di, khovel a i ngak khak leh zaw huai pen Pathian ngai a kisaktheihna, Pathian phawklouhna, Pathian lam ngatlouhna nei kha thei ahi. Huaiziakin a lungkhamna kichi Pathian tunga ngaklouhna tuh kisaktheihna hi chih a thakin thei lehang uthuai ka sa hi. A ziak tuh i Laisiangthou in na lungkhamna khempeuh Toupa tungah nga un chi ahi. Jesu Khrist in leng mi 5000 a vak lai in a Philip kiangah dotna ana dong a. Hiai mite nek ding koi a kipat in a i laisuah thei dia, hiai mite nek ding bangchibang in a i mu thei dia, chi in ana dong a. Ngaihdan khat a tuh Philip i chih hi Bethsaida mi ahi a. Huai a mi 5000 a vakna di mun toh kinaih penpen khua tuh Bethsaida mah ahi a. Huaiziakin a Jesu Khrist in ngaihdan khat a tuh, hiai mipa Bethsaida mi ahi a, hiai kipat a kinaihpih pen, kho kinaihpih pen Bethsaida mah ahih ziakin a, hiai mipa'n nek di dan hiam ahihkeileh bang hiam sai thei dia hi chih a ngaihtuah ziak a hiai mipa dong hi dia hi, chi pawl a om ua. Lehlam khat a leng, huai mah leng ahi a. Himahleh mihing ngaihtuahna dan a tuh, i ngaihtuah khiak chiangin a thil i theilou ahi a, ziak tuh bang ziak ahia chih leh, huai hun hi, huai mi 5000 te nek di ngaihtuah di kichi tuh Bethsaida va pai leu leng, huai zahzah va mu di ua gintak huai lou hi ahi. Huai ban ngaihdan dang khat a tuh, Jesu Khrist in i Laisiangthou mah leh gen a, Jesu Khrist in a, hiai mipa ginna enkhia. Ahihkeileh hiai mipa ginna bangchibang in a kei hon gingta a, a ginna a han mah hia. Hiai mite nek di zaw ken ka thei kei, ka ngaihtuah bun kei, nang Pathian na hia, Pathian tapa na hia, nang thil tengteng hihthei na hi. Huaiziakin a nang amaute nek di pe thei di na hi. Huchi khop a ngaihsutna, huchibang a ginna hat a nei hia chih enkhia hi ding ahi, a kichi a. Huai mah leng ahi a. A ziak tuh, hiai Philip in a dawn dan a, hiai mite nek ding tawmchik a a tang di uh, a gilvahna di uh leng hilou, tawmchikchik a tang theih di lel uh leng, denari 200 in lei zou di ahi, a chi a. Himahleh i ngaihtuah chiang in a denari 200 i chih hi, mi kiloh tawm, nek zong a kiloh tawm te adin a, kha giat a loh khiak uh khong ahi a. Huaiziakin khatvei thu a hiai denari 200 kichi laihsuah ding kichi tuh thil haksa pi khat ahi. Huaiziakin a hiai mi 5000 vak ding kichi, leilam thil a, mi ngaihtuahna dan a thil i theilou ahi a. Huaiziak mah in leng Philip in leng thil i theilou ahi chih a theih ziakin a, leilam thil, leilam ngaihtuahna, leilam ngaihsutna toh ana dawng a. Hiai mite nek di a gilvahna di uh leng hilou, neu chikchik a tan di uh pe lehang leng denari 200 in lei zou pan ding ahi, ana chi a. Hiai Jesu Khrist in a deih pen tuh bang dang hilou in a, a deih pen tuh, kei hi bangzah ta in hon gingta a, kei a ginna bangzah ta in a nei a, chi ahi a. A lungkhamna, hiai mite nek dia lungkhamna uh, nungzuite hiai mite nek dia lungkhamna pen uh kei tungah nga uh hia, chih etkhiakna a zat ahi. Himahleh amaute na nga kei ua, a poi pen mah hi. Huaiziakin a i lungkhamna pen leitung a i ngak khak leh thil lauhuai pi ahi. Huaiziakin a i lungkhamna, i buaina pen Pathian tungah i ngak gige. Huai hi thil poimoh mahmah leh Pathian deihdan, i Laisiangthou in hon muhsak dan leng ahi a. Jesu Khrist in a nungzuite ana sinsak leh ana deih penpen leng huai hi ahi. Huaiziakin tu hun mah leng huai mah hi poimoh. Khovel paidante kia ngaihtuah tuah, ahihkeileh news te khawng kia en a ngaihtuah tuah, khovel buainate khawng ngaihtuah a, ahihkeileh sih di khawng lau, ahihkeileh natna kisi di hi ve aw, kei zaw khatvei te hiai non tuam leh kisi di hi ve aw, kinak zou lou di hi ve aw chih khawng ngaihtuah, huai toh lungsim i zat bei leh zaw, huai in a damlouhna leng tungsak thei a. Himahleh huai thute kia hilou a, Pathian a, huai thute kipat a kidek theihna nei a, Pathian thu mah ngaihsun a, Pathian in kia din bang hon hihsak thei dia. Pathian in damna leng pe thei a, vualzawlna sum leh pai leng pe thei a, vualzawlna chidamna leng pe thei a, vualzawlna kipahna, kipahna bukim leng pe thei hi Pathian in. Huaiziak a Pathian lam ka ngat dia hi, ka ginna, tu hun ka let kip hun ahi, ka ginna toh kal ka suan hun ahi, chih lungsim a nei din a thakin a i kingen ahi. Huai lungsim in nei leng huai ve i dampih di. Huai a poimoh penpen. Tu hun a i kidek di tuh bang dang hilou in a, khovel buainate a kidek ding, Laisiangthou mah, Pathian thu mah toh i ginna a huai mah hel di. I ginna hoihna hel ding, huai hoihna theihna hel ding, huai theihna kidek theihna hel ding, huai kidek theihna kuhkalna hel ding, chih hi i Laisiangthou in hon a genpih pen hi ahi. Huai mah leng i poimoh mahmah hi ahi. Khovel kichi a nuam ngei kei dia, nopna zong lehang nopna om kei dia, kipahna zong lehang leng kipahna bukim i mu ngei ngei kei dia. A ziak tuh bang dang ziak hilou in a, Pathian in khovel a siam tung, mihingte a bawl lai in a, Pathian in mihingte nasem dingin a bawl kei a. Khoul kai puap puap din leng Pathian in mihingte ana bawl kei a. Adam leh Evi Pathian in khoul kai puap puap a nasem dia bawl ahi kei a. Lungkham dia bawl leng ahi kei a. Kipak dia bawl, nuamsa dinga bawl, nek zong dinga bawl leng hilou ahi. Natna vei dinga leng a bawl hilou ahi. Himahleh, thumanlouhna ziak leh Pathian thu a manglouh ziak un a, Pathian bawl dan banglou taka mihingte kalsuan khak ziak un a, huai ziak takin a khovel hi nuam ngei ngei lou. Natna tuak lou ding leh dam lou dia bawl i hihlouh ziakin a, natna i tuah chiangin huai in ei hon suna a, i lungsim i taksa in hon bahsak a. Huai banah nek zong ding leh kuhkal taka nasem dia bawl i hihlouh ziakin a, khoul kai puap puap in a, gim leh tawl, tawl takin a na i sem a. Huai banah lungkham dia bawl i hihlouh ziakin a, thil bang hiam khat i tuah khak chiangin a, i lungkham pahpah ua, i lungzin pahpah ua, khovel lam kia i ngaihtuah kha pahpah ua. Huai hi Pathian hon bawlna san ahihlouh ziakin a, huai tengteng khovel a i tuah tou ziak a mihingte'n i haksatna, buaina kichi i kituak tou den hi ahi. Huaiziakin a khovel a lungmuanna kichi, kipahna kichi, a bukim a kimu ngei ngei lou ding ahi. Huai khovel Pathian a bawl tung a hon bawlna san hilou ahih ziakin a. Huaiziakin a poimoh penpen zaw, i kidek theihna kuhkalna hel ding chih ahi. Huai kuhkalna tuh bangchibang a hel ding ahia i chih leh, Pathian lam i ngatna pen kuhkal taka amah lam ah pang teitei ding, kuhkal taka kalsuan teitei di, kuhkal taka Pathian toh ton teitei ding, i amah mah zuih pen a nei di. Kuhkal taka amah mah len tinten di. Haksat hun a leng kuhkal taka len ding, buai hun a leng kuhkal taka len ding. Mite'n a let hun lou a leh en len teitei ding. Huai tuh kuhkalna ahi a. Huaiziakin a, i hoihna theihna hel a, huai theihna ah kidek theihna hel a, huai kidek theihna ah kuhkalna hel ding i Laisiangthou in hon genpih pen ahi a. Huaiziakin a huai a ginna a hoihna i hel kei leh hiai tengteng hi theilou ahi. Huaiziakin a ginna hoihna hel photphot in a, huai hoihna pen hel photphot in, huai toh nunta peuh leng a dang teng a banban a hong pai toutou di, hong gahsuah tou ding ahi a. Huaiziakin a i Laisiangthou in a gen, huai a poimoh mahmah hi ahi. A ban i et suk leh bang a gen i chih leh, Pathian limsakna itna hel unla, huai itna unaute itna hel unla, huai unaute itna itna hel un, a chi a. Unaute itna itna hel ding, Pathian limsakna itna hel di. Huai mah gen tuh bang ahia i chih leh, kuhkalna Pathian limsakna hel di, chi ahi a. Kuhkal taka kalsuan kichi a leng, Pathian limsakna hel khak louh theih ahi a. Kuhkalna kichi gen lehang khovel thil ah nasep a leng kuhkal theih ahi a. Huai banah nekzonna thil chichi tuamtuam a leng kuhkal taka pang theih ahi a. Khovel vai taka Laisimna leng kuhkal taka pang thei hi a, kuhkalna kichi gen di hi lehang, thil tampi gen theih ding a om a. Nasepna khempeuh ah kuhkalna kichi a kihel thei a. Himahleh hiai kuhkalna a gen tuh, huai na kuhkalna uh Pathian limsakna na hel di uh. Huai tuh bang ahia chih leh, kuhkal taka kal i suanna pen ah Pathian limsakna om di. Huai tuh bang peuh ah, na sep peuh ah, na hih peuh ah, na bawl peuh ah, kuhkal taka na pang hun a leng Pathian limsakna na hel di uh. Na nasepna uah leng kuhkal taka na pan hun ah Pathian limsakna na hel di uh. Na lungkham hun a leng Pathian limsakna na hel teitei di uh. Na buai hun a leng Pathian limsakna na hel di uh. Kuhkal hun ah Pathian limsakna hel di. Huai kuhkalna pen ei hatna ziak a kuhkal hilou ding, ei hihzoh ziak a kuhkal hilou ding. Hileleng, huai kuhkalna pen tuh Pathian limsakna toh a tonkhawm di. Huai Pathian deihdan ahi, chi ahi, hiai Laisiangthou in. Huai mah hi a, a poimoh. Huai Pathian limsakna itna hel di. Huai itna, unaute itna hel di. Huai unaute itna ah itna hel di, a chi sunsun lai a. Hiai thil poimoh mahmah ahi a. Itna i chih Laisiangthou in a gen tampi pen leng hiai ahi. Pathian limsakna i chih lungtang tawng a kipahna ahi a. Min Pathian limsakna a taktak a neih chiang un a lungtang tawng a kipahna nei ua, lungtang tawng a lungmuanna khamuanna nei ua. Huai lungtang tawng a lungmuanna khamuanna pen khovel in a piak theihlouh, khovel in a piak theihlouh, khovel in a neih ngeingei louh leh khovel in a neih theihlouh leng ahi. Huaiziakin a hiai pen a neitute hi khovel a mi hampha penpente ahi ua. Huaite tuh kuate ahia chih leh Pathian limsakte, Pathian toh tonte ahi ua. Huai tan kia hun kei a, i Laisiangthou in, huai Pathian limsakna unaute itna hel di, sanggamte itna hel di a chi a. Laisiangthou in sanggam kichi, sanggamte itna chih khong leh sanggamte a gen chiangin a, kuate gen ahia chih chiangin a, Christian pihte a genna ahi a, a tangpi in a. Khat leh khat ki-it tuah ding, khat leh khat kitawisang tuah ding, kisuhat tuah di, ginna pangkhawm di. Sanggamte it un, Pathian limsakna itna hel unla, huai itna pen unaute itna hi ding ahi, a chi a. Huaiziak Laisiangthou in a Christian pihte, unaute, huaite sukpukna khong hiam ahihkeileh muhdahna khong, gingtu khat leh khat kimuhdahna khong, gingtu khat leh khat kisoiselna khong, gingtu khat leh khat kisukpuk utna khong, gingtu khat leh khat kitawisang utlouhna khong leh thil tuamtuamte, gingtute laka thil tungte ana deih het kei a. Huaiziak takin leng, sawltak Paul in Korin saptuamte lai a khakna, Jesu Khrist nung na zuihna uh zuikhial na hi uh. Paul pawlna om ua, Apollos pawlna om ua. Huaiziakin nou gingtute kitauh tuah ding hilou na hi uh. Na gin uh kibang ahi, na zui kibang ahi ana chi a. Huai bang dan in ahia leng, Peter in huai mah hi a gen. Gingtu khat leh khat ki-it tuah ding ahi. Gingtu khat leh khat kitawisang tuah ding ahi. Kisukhat tuah ding ahi. Khat a bah chiang khat in kaihtou zel ding ahi. Khat leh khat kisuhat tuah ding te na hi uh. Kisupuk ding gingtu hilou na hi uh. Huaiziakin a gingtu itna, sanggamte itna, huai Pathian limsakna itna na hel di, huai itna pen tuh sanggamte itna hi ding ahi, a chi ahi. Huai itna hi thil poimoh mahmah hi a. Mi khenkhatte'n a gingtu hinkhua khong i ngaihsut chiangin a, ahihkeileh Christian hinkhua khong i ngaihsut chiangin a, Pathian limsakna toh, Pathian deihdan in kalsuan leng Pathian in hon it ding ahi, a chi ua. Himahleh gingtu hinkhua taktak i chih hi, huai ana hi zaw kei a. En Pathian it ziak a a nung i zuih ding chi ahi. En Pathian it ziak a a nung i zuih di. En a nung zui di hang a Pathian hon it di chi ahi kei a. Himahleh en i it ziak a i zuih di. Huai ahi a. Huaiziak takin leng, Jesu Khrist in Peter kiangah thum vei tak kei non it hia, kei non it hia, a chi a. Hi kon it a chi a, ka belamte vak in. Kei non it hia chi nawn a, ka belamte ching in. Kei non it hia chi nawn a, ka belamte vak in. Huai tuh a sapna ahi a. Nasem ding a sapna leng ahi a. Gingtu hinkhua kalsuanna, hun dang a kalsuannate, Jesu Khrist nung a zuih a, Jesu Khrist a sih ma a zuih tung a, ama hatna zui, ken hon taisan lou di ka hi, ken nang hon nusia ngeilou di ka hi chi a, ama hatna toh kalsuan gige pa. Jesu Khrist a ginna pen toh kalsuan lou a, ama hatna kia suang a, hon taisan lou di ka hi, buaina na tuah leh hon taisan lou di ka hi, na kiang a om gige di ka hi, chi pa ahi a. Himahleh, a sih hun dek a taisan pa ahi a. Huaiziakin takin a Jesu Khrist in kei hon it taktak ta hia? Kei hon it taktak ta hia? A lungsim taktak in kei hon it hia? Hon zui zou ta diam? Chia theihchet nop ziakin a hiai ana dong a. Huai mah leng ahi a poimoh. En i it ziak a i zuih di. En a nungzui di hang a aman hon it di chi ahi kei a. En it di hang a, huai i itna pen i lahkhiak di, i zuih di. Huai Pathian deihdan ahi a. Huai Jesu Khrist in leng Peter kiang a ana lahkhiak mah leng ahi. Ka na na sep uleh, nang kei non it ding ahi. Ka na ginom taka na sep di leh, kei non it di ahi. Ka na ginom taka na sep theihna di leh, kuhkal taka kal na suan theihna ding a tuh, kei non it ding ahi. Keimah hi non it di. Na lungsim tengteng kei non piak di ahi. Na kalsuan dan tengteng kei ah na koih vek di ahi. Kei a masapen a non koih di ahi. Kei non it di ahi, a chi ahi. Itna i chih huai ahi. Itna i chih tuh, huai i it pen a masapen a koih di. I it pen a tungnung pen a koih di. Huai ahi a. Jesu Khrist i it a leh tuh amah a tungnung pen a koih di. Amah a masapen a koih di. Amah a lal pen a koih di hinkhua. Huai tuh Khristian nungzuihna. Huai tuh itna ahi a. I itte nung kizui ngam ahi. I ngaihte nung kizui ngam ahi. I ngaihlouhte kizui ngeilou ahi. I itlouhte leh kizui theilou ahi. Huaiziakin a nungzuihna kichi thumanna ziak hiam ahihkeileh kuhkalna ziakte hilou, himahleh itna ahi a. Huai itna toh i zuih di. Huai Laisiangthou in ei hon thupiak mah leng ahi. Huai hoihna i chih Jesu Khrist nungzuihna Pathian thu ahi a. Hiai ah, huai itna ah, itna hel un a chi a. Itna bangchi hel di? Itna kichi gen khin ta hang a, itna kichi tuh hiai ahi chi hang a. Himahleh huai itna, itna hel di Laisiangthou in a chih bangchibang a i chih leh, huai itna, itna hel i chih tuh bang dang hilou in a, gingtu khat leh khat ki-itna pen itna ahi a, huai itna pen bukim taka na zat ua, huai itna pen a bukim a na neih ua, huai itna toh kal na suan zoh chiang un a, huai na itna pen uh midang lak a a tangkhiak di ahi, a chi a. Huai na itna pen uh midang lak a tangkhiak di, midangte'n a muh di uh. Huai tuh bang gennopna a i chih leh, huai itna pen a polam a mite'n a muh di uh. A polam a mite'n huai itna pen ana muh di uh leh ana zak phak di uh. Huai itna taktak pen a theih di uh. Huai ahi a. A masa ah, itna ah, gingtute itna, khat leh khat ki-ittuahna, sanggamte itna hel di. Huai itna pen ah itna hel sawn di a chi a. Huai tuh a dang a gingtu loute gennopna ahi a. Huai tuh Khrist nungzuihna hi kawmkawm in a nasepna leng i hon gen hi ahi. Huai thil poimoh mahmah hi a. Itna, itna hel ding. A masa huai itna pen gingtu khat leh khat ki-ittuah ding. Huai gingtu khat leh khat ki-itna pen mi'n a muh chiang ua, huai gingtu khat leh khat ki-itna pen in midangte hinkhua sukha di. Huai midangte hinkhua a sukkhak pen, huai midangte hinkhua a sukkhak pen in a huai itna midang tungah lakkhesak di. Huai tuh itna, itna hel a chihnopna hi Laisiangthou in. Huaiziakin a huai itna pen inn vengte hiam, ahihkeileh innsak innpamte'n a muh di uh. I khosakpih di, i lahkhiak di. Biakin sunga kikhawm mi tampi tak i om a, himahleh a kikhawm lou leh mi tampi ana om lai ahi. Etdan dang khat a en hi lehang, biakin a Pathian et teng a kikhawm gige zou, ahihkeileh Pathian et teng a ana kai gige, Sunday school ana kai zou gige te chu hoihdan khat a a hoih ahi a. Himahleh biakin ana kai ngei hetlou mi tampi tak a om ua. Gendan khat a gen hi lehang, huai biakin sunga kikhawm gigete, huaite ki-itna tuh sanggamte itna ahi a. Huai sanggamte itna pen bukim taka pai di. Huai ah kimelmakna hiam, ahihkeileh huai ah kigensiat tuahna hiam, ahihkeileh huai ah kimuhdahna hiam a omlou di. Huai itna pen bukim taka pai leh, huai a biakin ana zuan kha ngeilou leh ana zuan ngeiloute'n huai itna pen a muh di uh. Huai tuh itna, itna hel a chi ve. Huaiziak a huai pen a masa di, huai zoh chiang midangte'n a muh di uh. Huai Christian nuntakna a gahkhiak di dan, i Laisiangthou in hon sinsak dan ahi. Huai mah leng, i pai di dan mah leng hi ahi. Huai ban ah hiai ah a tawpna pen dingin a tang 8 toh tang 9 ah hichi'n ana chi a. Hiaite nou a ahi a, a khan zel leh i Toupa Jesu Khrist theihna lamah thadah lou leh gah lou louin nou a hon bawl ding hi. Kuapeuh hiai thilte neilou mittaw naichik kia mu thei, Mittaw naichik kia mu thei a, nidang lai khelhnate siansakna manghilhte ahi uhi, a chi ahi. Hiai tuh bang hon gen ahia chih leh, hiai bangteng na zuih uleh, hiai na zuihna pen un tuh ginna khang na hi uh chih hon musak ding a, ginna gah suang na hi uh chih hon musak ding ahi, a chi ahi. Huai tuh bang ahia chih leh, ginna hoihna hel, huai hoihna theihna hel, huai theihna ah kidek theihna hel, huai kidek theihna ah kuhkalna hel, huai kuhkalna Pathian limsakna hel, huai Pathian limsakna itna hel, huai itna sanggamte itna hel, huai sanggamte itna itna hel, huai tengteng a paikhawm a leh gah suang ding na hi uh, gah suah ding na hi uh, na gah uh om ding ahi, a chi ahi. Himahleh huchibang a na pai kei uleh chu mittaw bang na hi ua, naichik kia mu thei na hi uh. Huai kia leng hilou in a, na nidang lai khelhnate uh thei gige nawnlou na hi uh, a chi a. Hiai hi sut hi lehang, mittaw naichik kia mu i chihte tuh ginna ka nei chi a. Himahleh huai ginna neih pen uh zangkhe theilou, zangkhe lou himhim. Piangthak ka hi chi a, a piangthakna uh midangte muh a lakkhe theilou. Huaite gen nopna ahi a. Huai banah, naichik kia mu a chi a, huchibangte, nidang lai khelhnate siansak a om lam manghilh a chi a. Huaite tuh bang ahia chih leh, Jesu Khrist a siamtansakna thei, ahihkeileh a khelhna uh ngaihdam ahi chih thei. Himahleh huai a theih pen uh zui khalou leh, huai a theih pen uh a taktak thei khaloute a gen nopna ahi a. Hiai in a thil nih hon gensak thei a, khatna, piangthak ka hi chi a, himahleh Khristian nuntakna ahi di bang taka zui nuamlou leh zuiloute. Huai ban a nihna tuh piangthak lou himhim, gingtu leh hi ngeilou, siamtansakna, khelh ngaihdamna zakha ngeilou leh theiloute a gen nopna leng hi ahi. Huaiziakin a hiai in thil nih hon gensak a. Huaiziakin a hiai ah bang pen a ei a, ginna bang pen a ei a, ginna gah suang lou kei ka hi a, ahihkeileh ginna kichi thei kha ngei hetlou, nidang lai khelhna kichi ngaihdam a om lam leng thei kha ngei hetlou ka hi a, huai hi dotna hon dongsak thei ahi. Huaiziakin tuni'n a kei a pen koi a, ka ginna pen koi a, gah suang ka hi a, gah suang theilou. Ahihkeileh gah suang di lam leh theilou, ginna kichi leng theilou ka hi a. Huai i lungsim ah ana kidong leh uthuai ka sa hi. Korin nihna bung 13 tang 5 in, ginna na om nau hiam, noumau leh noumau kienchian zel un. Na ginna uah na om nau hiam, noumau leh noumau kienchian zel un, ana chi a. Huai banah, kongkochik a lut un, manthatna kongpi a lian, a chi a, Jesu Khrist in. Hiai kongkochik a lut teitei tum un, ana chi a. Hiai pansan a i theih dia hoih ka sak tuh, nidang lai a Peter in lai ana khak lai in a, huai hun a mite'n hotdamna kichi tuh, a diakin a huai hun a Greek te'n a, Gentile te'n hotdamna kichi mi tengteng in a tang ding ahi. Hotdamna kichi a tanglou omlou dia hi, a tanglou omsunte leng ngaihdamna chi khat hiam ahihkeileh siamtansakna khat om dia hi, chi'n ana ngaihsun ua, hotdamna kichi lamzang takin a i sap ua. Huchibang a ngaihtuahna i neih khak ding lauhuaipi ahi a. Biakin khawng kai ahihkeileh Laisiangthou khawng simsim, huaite khawng i hotdamna khawng sakha hiam ahihkeileh i biakin kai khawng lungmuanpih, i Laisiangthou sim khawng ahihkeileh i thumna neih khawng lungmuanpih i hih khak ding lauhuaipi ahi a. Ginna i ki-etchet thil poimoh mahmah hi. Kongkochik a lut un, manthatna kongpi a lian a, huai paite mi tampi ahi uh, i Laisiangthou in a chi a. Kongkochik a lut tum teitei un, Luka ana chi a. Huaiziakin a hiai kongkochik a paite zaw mi tawmchik hi ding uh ahi chih hon ngaihsunsak ahi. Huaiziakin i ginna bang a, ka ginna gah ka suang hia, ka gah suang dan, gah ka suang dan a dik hia, ahihkeileh ka ginna a dik mah hia, a taktak mah hia ken ka neih, chih hi i kivelchetna dia thil poimoh mahmah hi ahi. Ka ginna khang hia, ka ginna khang hia, ka ginna mi'n a mu hia, ka innkuante'n a mu hia, khotang in a mu hia, saptuam in ka ginna mu hia, ahihkeileh a kilimsiam ka hi hia, mi dan bawlte zui a, huaite toh hoihna zong ka hi hia, ahihkeileh saptuam in dan a bawlte zui a, huaite toh hoihna zong ka hi hia, khotang in dan a bawlte zui a, huaite toh hoihna zong ka hi hia. Khrist nungzuihna hoihna pen huai zui taktak mah ka hi hia chih hi i ginna i kivelchetna dia thil poimoh mahmah hi a. Niteng hun teng a i ginna a a dik hia chih i et chet, mimal kivel chet, thil poimoh mahmah hi ahi. Huaiziakin ahi ei Laisiangthou mah hi leng, huai mah hi a hon gen. Kongkochik a paite mi tawmchik ahi uh. Kongkochik kichi, a taktak bang a ngaihsun bang hi lehang, kongkochik kichi lian hetlou ding ahi. Kongkochik a van lianpi toh leng i lut thei kei dia. Kongkochik a nuam takin a ei ut bangin a i lut thei kei dia. Kiziat lut ngai hiam bang leh ahi thei a. Ahihkeileh bok vak ngai hiam leh ahi thei a. I puan teng suah lut ngai leng ahi thei ka thei kei. Kongkochik kichi maw, kongkochik mah hi. Ei van puak tengteng toh kilut theilou di, van lianpi puak leh zaw kongkochik a kita lou di. Huaiziakin a i ginna bang a, i ginna in thil hon khahsuahsak ta hia, i ginna in kholui hon suahsak ta hia, hinkhua thak hon silhsak ta hia. Huai leh i ginna a dik hia chih kivel chetna dia thil poimoh ahi. Huaiziakin a i thugen a na ngai khempeuhte'n a i lungsim a i koih dia hoih ka sak huai ahi a. Ka ginna bang a gah ka suang hia, ka ginna a dik hia, ka ginna ka let pen a dik mah hia. Lungkhamna ka tuah chiangin ken bang ka ngaihtuah masa pen a, khovel vai ka ngaihtuah hia, khovel a lungmuanna ka zong pah hia, Pathian a ka zong hia, ka ginna gah ka suang mah hia. Chih hiai Laisiangthou tungtawnin a, mimal kei leh hi'n a i vek un a kivel chian thak lehang uthuai ka sa hi. Leitung mite adin a, i hun haksa tuh hun haksa mah hi a, himahleh Pathian neite adin a hun haksa hi ngei kei a. Leitung mite adin a lungnoplouhna leh lungmuanlouhna kichi, lungmuanlouhna mah ahi a, himahleh Pathian neite adin huai hi ngei kei ahi. Leitung mite adin a ginna kichi a bei thei a, ginna kichi, zan khat thu in leng a bei thei a, muanlahna toh a pum dim a, himahleh Laisiangthou gen ginna taktak zaw, muanlahna bei, ginna taktak, muanlahna kichi himhim omlou ginna ahi. Huai tuh gingtu taktakte neih hi ahi. Huai lungsim in a, a thakin a koih leh uthuai ka sa hi. Huaiziakin a entute'n, a thakin a kivel chian thakin i Laisiangthou in hon sinsang mah, i hoihtaka sut in a, i ginna gah suahpih ding leh i ginna a taktak mah thei chian a, huai toh kalsuan dingin a, Toupa'n i tan chiatin vual hon zawlsak hen la, Toupa'n chidamna hon pia hen, huai banah na tung uah khamuanna om hen. Kipak e. Toupa na vualzawlna tang sam dingin, Bethel ka zuan uh, innkuan kimin. Hi zong Sekem ah ka tutkhawm lai un, Toupa ka tate a khial zou ta uh. Na ngaihdamna ngenin kong thum, Toupa Bethel gam ka tun main, khovel nopsakna kipahna telin ka innkuan a sia zou ta hi. Khovel nopsakna kipahna telin ka innkuan a sia zou ta hi. Esau ka tuah di ka ngai ngam lou, hi zong Bethel ka tun theihna ding, a lauhuai pen zong ka tuah a ngai hi. Lemna ka Toupa nang hon panpih in. Na ngaihdamna ngenin kong thum, Toupa Bethel gam ka tun main, khovel nopsakna kipahna gitlouhnate nusia in nang din ka kipumpiak hi. A vualzawlna tang sam dingin Toupa na itna in hon sam hi. Khovel in na piak theih hilou, kipahna bukim Bethel vualzawlna. Khovel in na piak theih hilou, kipahna bukim Bethel vualzawlna. I hun zat zou thei dingin i om a, Pathian kipahthu i gen ahi. Entute Toupa'n a chidamna hon pia hen la, Toupa'n i omna chiat ah hon kembit hen la, i chidam taka i biakin te kai a, ahihkeileh i hih ngeina i hun zat dan nei thei nawn dingin Toupa'n hon kem leh i chi ahi. Thuman nai chih leng, Pathian thu zuihna leh i Christian-na leng ahi a, thumang taka om a, i kikembit chiat dingin Toupa min in i kingen ahi. Thumna i nei di. Toupa na hoihna na chitna non tangsak a, tuzan na hon pia, hun nuam takin non zangsak a, na kiang kipahthu kon gen ahi. I ka hun zat uh zou thei a, na thute gen thei, na late sakin thei a, non pi manin na kiang kipahthu kon gen ahi. Huaite hon vualzawlsak a, ngaikhetute'n a ngaihkhiatna mun uah, a omna mun chiat uah na vualzawlna tangsak a, na thu leh na late toh, a lungtang uh leh a ngaihtuahnate uh vut a, a khalam a ding a hinna thak, a khalam a ding hatna thak a ngah theihna ding un entute a thakin ka thumsak ahi. Hiai tungtawn a mi khat leh nih, ahihkeileh mi tampi in hamphatpih, ahihkeileh mi tampi in khalam a hatna thak, nang lam a kalsuanna thak a neih theihna ding un leng a thakin na vualzawl kon ngen lailai hi. Chidamna ka poimoh ua, hatna ka poimoh uhi. Hehpihtakin Toupa nangman ka gam sung uh, ahihkeileh ka khotang uh, ka saptuam sung uh, chidamna, ludamna hon pia inla, natnate akipan, ahihkeileh lauthawngna, ahihkeileh dipkuatna, patauhnate akipatin koute hon ompih in, hon vualzawl inla, hon ompih in, bangkim na khut ah hon kemsak in, bangkim nang thu hi hen chiin Jesu Khrist min in kon thum hi. Amen.